Tomar amar giyeti Santi Sabha Chakma je gelle hottat muri jiye, te sudu te noi, tumi ami sigonottun dhuri bohu mile morot poran bola motte dikke rede dine 24 ghonta protiniyoto ei muri jadonnoi. Te ei moronor por hudu jadon ami siyen no degir. Te dibbo sokkune ba enjiri jiber sudu putti gyan nei. Te rede dine 24 ghonta poran bola songsarot jonmo odon mile morot, ei posu pokki hoide. Hintu huttun etton, huttun jonmo odon ni, ami do siyan oggiyeto. Honno per, ei je huttun jonmo odon ni, jadissor gyan nei bidai. Te senottei ei songsarot asole jonmo mrittu sombonde amattun ei gyan upolobdhi ona dorkar. Bar bar jonmo ona, bar bar morona, ei dugottun mukti obatte ekmatro Bhogoban Buddho dhormoan prochar, te dhormoan olode ei poramborar mongolotte abiskar gocche ba dhormoan, ei dhormo niti te degedi. Te siyeno jodi ami tumi bekkune jodi achoron guri parle, dan, sil, bhabona, punyo loi, tole ami ei jonmo ona dugottun, bar bar morona dugottun ami mukti onei oi, ekdin siro suk nirban lab guri paribong. Te senottei te tumi jara baji ago, tomar amar giyeti, je Santi Sabha Chakma muri jiyegoi, te kormo phol onujai te muri jiyegoi, ami jiyon baji agi, te bobissote ami dol kormo loi ami thebar chesta goccho, ami dan, sil, bhabona, punyo loi, te idu olode Pujjo Bonobhante utponno onei oi, abirbhab onei oi, idu ami dhormoan, ei Buddho dhormoan sini pacche, buji pacche, idu Bor Bhante enei, tole ami dhormoan buji pacche, idu tumi Rotnangur Bono Biharot anjiri otide je anjiri pala siyong, jo anjiri jeba, anjiri ekkan punyo lab guriba. Te se pasapasi idu je bhante borjabas thebak ba bhikkhu sromon idu thebak, ei ejette 10 tarik goti odhisthan guribak. Te tumi jiddur paro gome dale sari pottoi diba, sujog subide, sil somadhi progga rokka gotte, anjiri tarare gome dale seba pujo guriba. Tumi jodi gome dale seba pujo gorode oi, tomar sini lab obo. Jemon hedot alu, bigun, mulo, je hono gaj lagele pode pode nana babotte guri phol lab guri pare. Ei tumi jodi nana babotte sari pottoi, nana haddo, sibor, osuk bisuk ole sikitse, nana prokare tumi jodi sujog subide seba pujo di parode oi, tumi se punyo pholani tomar lab obo. Te senotte tumi sanjiri gome dale theba, te mui thik age, mui bej hiju no honei, te je tomar amar giyeti, te je porolokkoto oye, te obossoi te baji thakte te gom ham gocche, iyen hoi jebo, te motte moribar agediyo bhantere ami Sriti Pottan Sutro suniyong, te sibe gyan joge sunile obossoi posu pokkiyo sorgot jei pare, te Sriti Pottan Sutro bo, te senotte hamakkai te odidiyo hoyekbar ba punyo gora jeye, amare punyo pholot tare te obossoi gom jagat jebar sombhabona mone gorong. Te senotte hamakkai te jodi ba dugo jagat gele, sebar jagat te gele punyo bole neye te sugi ok. Tumi jara iyot nana jagattun eccho, ei punyor darai jidukkun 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 porambola agon, bek porambolani sugi odok, bek porambolani dugottun mukti loi nirban jebattok, anjiri hone hoi, mui badi guri dhormo hoda hone hoi, iyottun guri dilung. Sadhu, sadhu, sadhu.